قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь, аявлу къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала сойгъан къурманлыкъларыбызны да, сояжакъ къурманлыкъланы да Аллагь къабул этсин. Этген садагъалар, этежек садагъаларыбызны да. Ибрагьим алейгьиссалату вассалам, Халилур Рагьманны, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны сойгъан къурманлыкъларын къабул этгенде йимик, садагъаларыбызны да, къурманлыкъларыбызны да Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин. Гьар бир юреклерибизде тутгъан яхшы муратларыбызгъа, ниятларыбызгъа етишмеге Аллагьу Таала да насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Аллагь буюрса, бугюн, къардашлар, арив хасият, арив къылыкъны гьакъындан ваъза-насигьат болажакъ. Айрокъда гьалиги заманда бек тарыкъ насигьат шу арив хасият деп айтагъан. إن حسن الخلق من شعائر أهل الإسلام. Арив къылыкъ, къардашлар, ислам динни бир уллу знамениясыдыр. Ислам динни бир уллу байрагъыдыр, къардашлар, арив къылыкъ деп айтагъан. Инсан этмеге болагъан ибадатлар арасында лап да асил болгъан, этгенде лап да кёп зувап къазанагъан уллу ибадатлардандыр, къардашлар, ислам динге, бусурманлагъа гёрсетген бу арив къылыкъ деп айтагъан. وحسن الخلق من أجل الصفات التي وهبها الله تعالى لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны кёп тюрлю сыфатларына сыфатлагъан. Шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны Аллагь сыфатлагъан сыфатлар арасында лап да асилы арив къылыкълы эди Мугьаммад деп айтагъан пайхаммаргъа берген сыфатдыр. О гьакъда Къуранда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны арив къылыкъ, асил къылыкъ булан сыфатлай туруп, Къуранда да Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك, гьакъ кюйде сен, я Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, لعلى خلق عظيم. Уллу болгъан къылыкъланы лап да тёрюндесен деп айтды Къуранда Аллагьу Таала. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны арив къылыкъ булан сыфатламакъны Аллагьу Таала шону оьзюню янында пайхаммарны нечик сыйлы бар экенин шу Къуран аятда билдирмеге сюе. О саялы, къардашлар, шу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къаркъарасына Аллагьу Таала шулай арив асил къылыкъланы салмакъ булан бизге барыбызгъа да буюрадыр, къардашлар, Аллагьу Таала шу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам къаркъарасына арив хасият къылыкъдан таба уьлгю алсын деп айта. Къурандан Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда оьзю этген яхшы амаллагъа савапны ким сюе буса, Аллагьу Тааланы рагьмусуна ким умут эте буса, Аллагьу Таала бусурманлагъа айта: «Гьей бусурманлар, шу яхшылыкъны умут этеген, Аллагь рагьмусун умут этеген, гьей бусурманлар, сизге Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къаркъарасында сизге алар йимик арив хасиятлар, арив къылыкълар бар, арив уьлгю бар. Шону алмакъ булан ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагь рагьмусун къазанар йимик», — деп айтып, шулай маъналы сёзлени айтды Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында. Ай, шунда биз англайбыз, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къаркъарасында бар арив хасиятлары, шонда гелеген арив уьлгюлерине уьлгюленсек, бизге ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны яны уллу рагьму болагъанын англайбыз, къардашлар. Гьали пайхаммарны къылыгъы деп айтабыз. Пайхаммарны къылыгъы болагъан затдыр, къардашлар. Айшат радияллагьу ангьа Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къаркъарасыны къылыгъыны гьакъында сёйлей туруп айта эди. Огъар сорагъан заманда: «خلق نبي الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن». Муслим деп айтагъан китапда хабарлай, бу Муслимдеги китапдагъы гьадисни маънасын чече имам Навави. Айша радияллагьу ангьа айта эди, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къылыгъы Къуран эди. Ай, муну мурады, Къуранны ичинде язылгъан затланы барысын да Мугьаммад алейгьиссалату вассалам эте эди. Къуранны ичинде язылгъан затланы Мугьаммад пайхаммар тарбиялангъан эди деп айтмагъа сюе, къардашлар. О саялы айта, къардашлар, Къурандан тарбиялангъан адам лап да Аллагь да, пайхаммар да сюеген къылыгъы булан да оьр даражалы адамдыр деп айтмагъа сюе. Шолай даражаланы лап да оьр даражасына етишген адам Мугьаммат пайхаммар болгъан. Шу Мугьаммат пайхаммар йимик башгъалар етишмеген саягъа Къуранда да Аллагьу Таала огъар айта, лап да сыйлы даражаланы лап да тёрюнде токътагъансан деп айта. О саягъа Мугьаммат алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Иннама буисту лиутаммима макаримал ахлакъ». Аллагьу Таала мени сизге йиберди, дей болгъан Мугьаммат алайгьиссалам, арив къылыкъланы тамам этмек учун. Халкъ арасында болмагъа болагъан, юрюлеген арив къылыкъланы тамам этмек учун, сизге шу арив къылыкълагъа, арив хасиятланы уьйретмек учун Аллагьу Таала мени йиберди. Къылыкъланы арасында лап да арив къылыкъ, къардашлар, Аллагь да, пайхаммар айтагъан кюйде юрюмек. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Инналлагьа яъмуру бил адли вал игьсан». Аллагьу Таала аривлюк булан, адиллик булан, яхшылыкъ булан буюрадыр деп. Шо кюйде Мугьаммат алайгьиссалату вассалам халкъгъа да буюра болгъан яхшылыкъ булан, арив къылыкъ булан, асил къылыкъ булан буюра эди. Бу арив хасиятны, арив къылыкъны ичинде, къардашлар, кёп затлар бар. Шоланы мен бир нечесин эсгережекмен. Ал-ахлакъул гьасана мин асбаби духулил жанна. Биринчи себеп, биринчи хасият арив къылыкъны. Адамны къаркъарасында арив къылыкъ болмакъ булан шо адамны женнетге гирмекге бир себеп болур деп айтды, къардашлар. Ан Аби Гьурайра радияллагьу ангьу, Абу Гьурайрадан гелген бу гьадис, къардашлар, Аллагь рази оьзюне болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан сёйлей туруп геле. Суила Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ан аксари ма юдахилун насал жанна. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады деп айта. Адамланы женнетге гийиреген затланы, хасиятланы арасында къайсыдыр, не ишдир деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады дей. Не этмеге тарыкъ? Ахыр къыямат гюн болгъан заманда халкъны кёбюсю не зат саялы женнетге гирежек деген затны сорады дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Такъваллагь ва гьуснул хулукъ». Аллагьдан къоркъмакъ ва арив къылыкъ деп айтды дей. Бек уллу зат, къардашлар. Къара, Аллагьдан къоркъмакъ бир, и адамны хасияты яхшы болмакъ. Айрокъда шу къылыкъгъа бакъгъан якъда гьалиги заманда бираз ярлыбыз, нечакъы бола буса да, болгъан чакъы хасияты, къылыгъын яхшы ягъына айландырма герек, къардашлар. Ким болса да, не адам болса да. Ва суила ан аксари ма юдахилун насун нар, дагъы соралды деп айта, не зат саялы халкъ кёбюсю гьалда жагьаннемге гирежек деп соралды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Ал-фам, авзу саялы да гирежек кёбюсю гьалда, вал-фарж, ва аврат саялы». Аврат саялы, шагьват сюеген зат саялы, шо эки де зат саялы жагьаннемге халкъны кёбюсю шулар эки де зат саялы гирер деп айтды. Хасияты, къылыгъы арив болмакъ булан адамны женнетге гийире, амма авзуну балагьындан, тилден геле бала балагь деп айта чы, тилни балагьындан, шу тилни яманлыгъындан кёбюсю гьалда жагьаннемге адамлар гире деген зат бар. Сонг дагъы да, къардашлар, бу арив къылыкъны гьакъында сёйлей туруп айта: «Ал-ахлакъул гьасана сабабун фи магьаббатиллагьи таала ли абдигьи». Къарагъыз, бек уллу зат. Аллагь биревню къулун сюймеген заман, Аллагьу Таала биревню сюйген заманда, биревню сюймеге сюйсе Аллагьу Таала, шо адамны ичинде Аллагьу Таала арив хасият, арив къылыкъны салар дей. Ай, адамны ичинде арив хасияты, арив къылыкъ болмакъ, шо биринчи уллу себепдир Аллагьу Тааланы сюйген къулларындан болмакълыкъгъа. Ай, Аллагьу Таала къарай, инсанны къаркъарасы ичинде арив хасият бар буса, Аллагьу Таала шо адамгъа бакъгъан якъда муна сююв бар. Адамлар арасына къарагъан заманда муна шо адамны къаркъарасында бармы яхшы хасият, яхшы къылыкълар? Значит, биз билме герекбиз, Аллагьу Таала шо адамны сюе. Адамны къаркъарасында бармы яман, чочкъалыкъ, яман хасият? Значит, Аллагьгъа бакъгъан якъда, значит, о бир тенг тюгюл, бир Аллагь ончакъы да ону сюймейди. Адам хасиятына, къылыгъына къарап биз билме болабыз, шо адамны Аллагьу Таала сюеми, яда сюймейми. Болгъанча адамча турмакъ, адамгъа рагьмулу этмек, англатып сёйлемек, сёйлеген заманда шо уллу зат, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Агьаббу ибадаллагьи илаллагьи агьсанугьум хулукъан». Аллагьу Таала оьзю лап да бек сюеген къул хасияты, къылыгъы яхшы къулдур, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг дагъы да, къардашлар, бу къылыкъны гьакъында эсгере туруп айта: الأخلاق الحسنة من أسباب محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. Адамны къаркъарасында арив хасияты, къылыкъ болмакъ саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа сюйкюмлю адамлардан болур. Ай, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам биревню сюеми, сюймейми деп билмек учун, къараш, шону хасиятына, къылыгъына къарамакъ булан да биз билип болабыз. Эгер де адамны къаркъарасында арив хасият, арив къылыкъ бар буса, адамлыкъ бар буса, намус-гьая бар буса, къардашлар, шону къарамакъ булан биз предполагать этме болабыз. Ал эгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюймей болгъан эди, шу адамны къаркъарасында шу хасият болмас эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. صدق رسول الله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ахыр къыямат гюн болгъан заманда мен оьзюн лап да бек сюеген адам, ахыр къыямат гюн болгъан заманда мен оьзюню янында лап да ювугъунда, мени ювугъумда олтурагъан, мени къыйымда болагъан адам къылыкълары яхшы адамдыр, дей. Дюньяда адам оьзюню хасиятына, къылыгъыны уьстюнде ишлесе, оьзюню юрегиндеги шу кемчиликлени тайдырма бажарса, къардашлар, бу гечип бажарса, оьтгерип бажарса, рагьмулу болуп бажарса, къардашлар, шу оьзюню уьстюнде ишлемек, къардашлар, шу аламатдыр Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда сююв болмакъгъа. Эгер де Мугьаммад пайхаммаргъа бакъгъан якъда шу адамны сююв болмагъан эсе, оьзюню хасиятыны уьстюнде шу адам ишлемес эди. Дагъы да, къардашлар, къылыкъны гьакъында айта: الأخلاق الحسنة تضاعف الأجر والثواب. Бу дагъы да бир ажайып, тамаша зат, къардашлар. Арив хасият, арив къылыкъ болмакъ булан саваплары артар, дей. Гьали биревге айтса, бир амал этмей туруп, зувап къазанма боламы деп айтса, адам айтажакъ: «Адашып барамысан, ярай, амал этмей адам зувап къазанма боламы?» — деп. Бола, къардашлар. Адам хасияты, къылыгъы яхшы болмакъны оьзю англамай экен, шу адамгъа Аллагь янында болагъан саваплар артып турар. Къараса, къылыгъы яхшы болуп бажарса. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге барыбызгъа берсин шу хасиятланы, я Аллагь. Уллу ниъмат тюгюлмю, къардашлар? Эте сагъа бир адам наматлы. Ола, Аллагьу Таала тюзлесин деп къоясан. Сагъа эте адам эте, терс затны эте. Ола, не этейим, Аллагьу Таала, сен оьзюнг гёресен, тюз ёл тюзлесин. Шо болгъанча оьзюню хасияты, къылыгъын яхшы янына ишлетмек булан, арив турмакъ булан шо адамгъа уллу даражалар болур, къардашлар. Нафсны енгмек гиччи масъала тюгюл, уллу зат, къардашлар. Нафсны енгмек, шайтанны енгмек, ол адамгъа адамча турмакъ, сагъа адамча турмайгъан адамгъа да адамча турмакъ уллу ким сора болагъан зат тюгюл. Ачыкъдан-ачыкъ гёресен, бирев сагъа терс зат эте, я Аллагь, не этейим, токътайсан. Ким сора гётерип болагъан зат тюгюл, къардашлар. О саялы шолай затны, нафсын янчып, шогъар тынгламай, болгъанча оьзю хасияты, къылыгъыны уьстюнде ишлеп бажарса, къардашлар, гюндюзде ораза тутуп, гечелеринде ибадат этгендей зуваплар языла. الأخلاق الحسنة من خير أعمال العباد. Къарагъыз, къардашлар. Аллагьны къуллары этеген амаллар арасында лап да яхшы амаллардандыр арив хасият, арив къылыкъ деп айта. قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Я Аба Зар», Абу Зар деп айтагъан ону асгьабалары болгъан, асгьабасы болгъан. Абу Зар айта: «ألا أدلك على خصلتين هما أخف على الظهر وأثقل في الميزان من غيرهما». Эй Абу Зар, сени мен тюзлемейми? Мен сагъа айтмаймы эки хасиятны гьакъындан деп айтды дей. Эки арив хасият бар, шону гьакъындан мен сагъа айтмаймы деп айтды дей Абу Заргъа Пайхаммар алайгьиссалам. Эгер де сени елкенгде болса, башгъа авур болмас деп айтды дей. Шу эки де хасият сени елкенгде болса, сагъа башгъа шу авурлукъ болмас, шу эки де хасият саялы деген. Шу эки де хасият эгер де къыямат гюн болгъан заманда мизан терезени яхшы янында болса, шондан авур башгъа оьзге зат да болуп да болмас деп айтды. О заман, гьали булай зат айтгъан заманда билмеге сюймесми дагъы Абу Зар? Абу Зар айтды: «بلى يا رسول الله». Айт, эй Аллагьны элчиси, не хасиятлардыр, шону билмеге сюемен деп айтып, шулай сорагъан дей. قال: «عليك بحسن الخلق وطول الصمت». Нечакъы сен, нечакъы бола буса да, арив къылыкъны уьстюнде ишле деп айтды. Арив къылыкъгъа даимчилик эт деген. Нечакъы бола буса да, аз сёйле, кёп сёйлеме деп айтды. Адамны къаркъарасында арив хасияты, арив къылыгъы болмакъ булан, башгъа бизге елкебиз салып ташыйгъан не кербич тюгюл, не цемент тюгюл, къардашлар. Амма ахыр къыямат гюн болгъан заман адам къаркъарасы арив хасият, арив къылыкъ болмакъ булан, Аллагьу Тааланы янына баргъан заман, мизан терезелерин салма башлагъан заманда, яхшы янын авур гелтиреген шулай уллу ишлердир, къардашлар, арив къылыкъ деген. Гьали айтагъанлар бола, гьалиги заманда адамлар алышынып къалгъан, адамлар яман болгъан деп айтып. Гертиден де, шу хасиятгъа бакъгъан якъда, къылыкъгъа бакъгъан якъда бек ишлемеге тарыкъ. Эгер де инсанлар шуну даражаларын англай болгъан буса, къардашлар, барыбыз да шугъар бек тергев этер эдик. Нечик де гьали мени мурадым эс тапдырмакъдыр, къардашлар. Сонг Мугьаммад алейгьиссалам айта: «فوالذي نفس محمد بيده». Аллагь учун мен, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзю Аллагьу Тааланы ихтиярында болгъан мени есим Аллагь булан ант этемен, деген Пайхаммар алейгьиссалам. «ما عمل الخلائق بمثلهما». Шу эсгерген эки де зат йимик гьеч башгъа оьзге бусурманлар амал этмей, деген. Кёп сёйлемей турмакъ бир, арив хасият, къылыкъ йимик эки. Шу эки де затлар йимик гьеч башгъа оьзге амаллар инсанлар этмей. Шонча чакъы уллу амалдыр, сыйлы амалдыр шу эсгерилген эки де зат. Сонг дагъы да айта, къардашлар: «الأخلاق الحسنة تزيد في الأعمار وتعمر الديار». Адамны хасияты, къылыгъы яхшы болмакъ булан Аллагьу Таала ону ожагъына баракат берер, дей. Яшавун онгарар, яшавун къурар, ожагъына баракат берер, дей. Ва Аллагьу Таала шу адамны оьмюрюн узатар, дей. Оьмюрюне баракат салар деп айтмагъа герек, эгер де хасият, къылыгъы яхшы буса. قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «حسن الخلق وحسن الجوار». Хасияты яхшы болмакъ бир, ва хоншусундан инжитмей, хоншусундан яхшы болмакъ эки деп айтды. Къарагъыз, къардашлар. Къырыйында ёлдашы бар, бирче ишлейген адам болсун, таныйгъан адам болсун, къурдашы болсун, юрт агьлю болсун, ким болсун, хоншусу болсун. Шонда яхшы болмакъ булан да, къардашлар, шоланы инжитмей турмакъ да шо да уллу ниъматдыр. Тюгюл шу оьзюню ёлдашы булан, оьзюню бирче ишлейген адам булан яхшы болмакъ булан о адам ута. Нечик ута? Аллагьу Таала о адамны оьмюрюне баракат бере, оьмюрюн узата, Аллагьу Таала о адамны яшавун эркинлете, дюньясын да онгарады. Эгер де сен оьзюнг хоншунг булан яхшы болуп бажарсанг, къырыйынгда ёлдашынг булан яхшы болуп бажарсанг, адамгъа гьилла этмесенг, макру этмесенг, къую къазмасанг, чатакъ салмасанг, сав адамча туруп бажарса, къардашлар, о адам ута. Адам адамча турмаса, гьиллалар эте турса, макрулар эте турса, ялгъанлар айта турса, терс зат эте турса, къардашлар, о адам эсине гелмеге бола, мени бирев де гёрмей, адамлар гёрмей деп айтып, ёкъ, къардашлар. Яман зат этеген адамны къырыйында токътагъан адамлар бары да гёре. Шу яман зат этеген адамлар, терс зат этеген адамлар, гьилла-макру этеген адамлар, олар утдурса тюгюл, бу ерде утмай. Ким ута, къардашлар, мунда? Ута нормально сав турагъан. Ута хасияты, къылыгъы бираз яхшы адам ута. Ута оьзюню ёлдашына, къырыйындагъы къурдашына, яда буса хоншусуна, шонда сав туруп бажарагъан адам ута. Амма гьилла булан, ялгъан булан, макру булан турагъан адам, къардашлар, огъар бетине айтмаса да, о адам утдурадыр, къардашлар. Мунда шо гьакъда айтып туруп, хоншуларына яхшы болса, оьзюню къылыгъы да яхшы болса, Аллагьу Таала дюньясын да онгаражакъ, ахыратын да онгаражакъ, Аллагьу Таала оьмюр де бережек, баракатлы болур шону оьмюрю. Гьали оьмюрю баракатлы болур, оьмюрю узакъ болур деген сёзню маънасын чече туруп, ва кёп толкованиялар, имам Навави айта, къардашлар, Аллагьу Таала шону оьмюрюне баракат салар, оьмюр узатар деген затны маънасы, Аллагьу Таала шо адамгъа яхшы амаллар этмеге гюч берер, тавфикъ берер дей. Гьатта шо адам яхшы амал этмекни кёплюгюнден, оьлген заманда да шону аты унутулмайгъан кюйде, гьали де халкъ арасында яшайгъан кюйде, шулай оьмюр узатыр деп айтагъан косвенный маъна берер дей, къардашлар. Ай, шо адамны атын яхшылыкъгъа айтып да дей, къардашлар. الأخلاق الحسنة علامة على كمال الإيمان. Дагъы да, къардашлар, арив хасият, къылыгъы болмакъ иманны камиллигини аламатыдыр. Гёремисиз, адам хасият, къылыгъы яхшы, значит, иман динге бакъгъан яман тюгюл шону гьалы. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайрадан геле бу гьадис, أن النبي صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Бусурманлар арасында лап да иманы яхшы адам, камил адам, къылыгъы яхшы адамдыр, дей. Къылыгъы яхшы болгъан сайын иманы да артыкъдыр. Къылыгъы яман болгъан сайын иманы да осалдыр, къардашлар. وخياركم خياركم لنسائهم. Сизин арагъызда яхшылары къатынларына яхшыларыдыр, дей. Жюнайд Багъдади, къаддасаллагьу асрарагьу, бу уллу шайых бугъар айта, أربع, дёрт зат бар, дей. ترفع العبد إلى أعلى الدرجات. Шу дёрт де затны этмек булан инсан даражалар лап да оьр ягъына етишер, дей. وإن قل عمله وعلمه. Нечакъы шу адамны илмусу аз болса да, амалы аз болса да, шу адам къаркъарасында дёрт зат бар буса, шу адам даражалар арасында лап да оьр даражагъа етишер деп айтды. Биринчиси الحلم, йымышакълыкъ. Гьали сёйлеген заманда адамгъа сёйлесе, адамча айтып англатса, я, къардашым, шулай тюгюл, шулай деп айтып сёйлесе. Гьалиги заманда гёресиз дагъы, Мугьаммат Амин гьажи йымышакъ сёйлей, осал адам деп сёйлеп къоя. Ким, мисал учун, яда Ислам гьажи сёйлей, осал адам эсине гелип къоя. Ёкъ, къардашлар. Йымышакъ сёйлемек, эркеклер, эргиши, уллу, къоччакъ адамлар болуп тура эсе, кимсе йымышакъ сёйлеп болмай, къардашлар. Шу къаркъарасында йымышакълыкъ деп айтагъан хасият бар буса, шу адам даражасы Аллагьны алдында уллудур. Лап да оьр даражагъа етишген адам бар, дей. والتواضع, оьзюню тёбен гёрмек. Адам къаркъарасында бармы оьзюн тёбен гёрмек, олар менден къайсы да къолайдыр деп айтып. Шо да Аллагьны алдында уллу даражагъа етишер, дей. والسخاء, чомартлыкъ. Гьалиги заман чомарт адамлар, байлар бола, огъар бере, бугъар бере, гьали кёп садагъалар бергенлер де болду, Аллагь къабул этсин. Чомартлыкъ бар адамлар Аллагьны алдында уллу даражагъа етишер. وحسن الخلق, дёртюнчюсю, адамны къаркъарасында арив хасият бар буса, шу адам да етишер уллу даражалагъа. Муна шулай уллу затлар, къардашлар, арив хасият деп айтагъан зат. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге берсин, я Аллагь, шулай уллу арив хасиятланы, я Аллагь. Абу Дарданы къатынындан геле, къардашлар, гьали бу бир хабарны айтып битирип къояман. Бир керен Абу Дарданы къатыны хабарлай. Эрим Абу Дарда гече турур, дей, намаз къылмагъа. Намаз къылма туруп, намаз жувунуп, намазны къылып, намаз къылгъан заманда къолларын гётерип туруп, Аллагьгъа ялбара туруп, йылай туруп, дуалар этди, дей. Гьатта дуа этеген заманда Абу Дарда айта болгъан: «اللهم أحسنت خلقي فحسن خلقي». Гьей Аллагьым, сен мени нечакъы боламысан арив этип яратгъансан. Ярай буса, Аллагь, мени ичимде шу хасиятымны, къылыгъымны да арив эт дагъы, мени де яхшы якъгъа айландыр дагъы деп айтып, Аллагьгъа дуа эте болгъан, оьзюню хасияты, къылыгъын яхшы якъгъа айландырсын деп айтып. حتى أصبح, гьатта эртен этди, дей, шу дагъы зат тилемеди. Аллагьым, сен мени къылыгъымны арив эт дагъы деп тилеп турду. Эртен болгъан заманда къатыны эрине Абу Дардагъа айта: «يا أبا الدرداء, гьей Абу Дарда, ما كان دعاؤك منذ الليلة إلا في حسن الخلق». Шу арив къылыкъдан къайры гьеч бир зат да тилемединг, гьатта эртен болуп къалды, Абу Дарда. Дагъы зат тилемеге ярамай эдими сагъа, арив къылыкъдан къайры дагъы зат тилемединг деп айтды, дей. Абу Дарда радияллагьу ангьу айта, къардашлар: «يا أم الدرداء, гьей къатыным, – дей, – إن العبد المسلم, гьакъ бир бусурман адам, – дей, – эгер ону ичинде арив хасият, арив къылыгъы бар буса, шону къаркъарасында арив хасият, арив къылыкъ шу адамны женнетге тюзлер», – деп айтды, дей, къардашлар. Эгер де адамны къаркъарасында яман хасият, яман къылыкъ бар буса, шу адамны къаркъарасында яман хасият, яман къылыкъ шу адам жагьаннемге тюзлер деп айтды, дей. والعبد المسلم, гьей къатын, бусурман адам, арив хасият, арив къылыгъы булан бусурман адам юхламагъа ятгъан буса, дей, юхлайгъан заманда да Аллагьу Таала шу адам гюнагьларын гечер деп айтды, дей. Ажайып зат тюгюл. Неге гече муну юхлайгъан заманда Аллагьу Таала гюнагьларын? Неге тюгюл эсе, арив хасияты бар, арив къылыгъы бар. Хоншусуна яхшы бола, башгъа адамгъа яхшы бола. Бу адам юхлама ятгъан заманда хоншу дуа эте: «Я Аллагьым, шу пуланча адам магъа арив сёйлей эди, адамча тура эди, магъа къыйынлыгъына табулгъан эди, Аллагьым, сен шуну гюнагьын геч», – деп айтып дуа эте хоншусу. Бу буса къыйынына бу оьзюню бусурман къардаш болмай, йыракъда туруп, гьали мен, мисал учун, межитде туруп, башгъа юртдагъы адам саялы дуа этсем, Аллагьу Таала бусурман адамны артындан этген дуагъа жавап берер. О саялы айта, къардашлар, Арив къылыкъ деп айтагъан зат лап да уллу хасиятлардыр. Гьатта Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сыпатлайгъан заманда: «Ва иннака ла ала хулукъин азим». Ал гьакъ билесен, я Мугьаммад алайгьиссалам, Аллагь гьакъ учун уллу къылыкъланы лап да тёрюндесен деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сыпатлагъан дей. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.